Tambe a bini na e charla awe nochi. Nos kier a pidi tambe bendicion di Dios djariba prome cu nos sigui cu e programa mes. P'esey mi kier a yama dilanti Shaitian cu ta esun cu ta bay haci oracion cu nos. Un felis anochi. La nos yama e presencia di Cristo Jesus. O Jehova Dios eterno, Tata Todopoderoso, tur nor i gloria na bo, Tata. Jehova Dios, e anochi aki ta bo anochi, o Señor. P'esei nos ta yama aun mas di bo Spiritu Santu, aun mas di bo presencia. Hala serka, o sí, Señor. Prepara mente, alma i kurason pa kada un ku skucha awenochi via di radio, Facebook òf akinan, por bai ku kosnan balioso ku nan por pone den práktika, o sí, Señor. Pa nan por kana aun mas riba e kaminda padilanti i krese den sabiduria, konosementu, i asina tambe nan por kompartí ku otro loke nan a skucha, o sí, Señor. Keda ku nos restu di e programa aki na nos orashon den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Awenochi, manera m'a bisa, nos ta ban mira e muhé kompleto pero komo pareha. Promé ku mi introdusí e dos parehanan ku ta bai kòmbersá ku nos awenochi, kaminda nos ta ban tende kiko ta nifiká ora bo tin un kasá òf kon pa bo tin un kasá komo un muhé kompleto, nos ta ban papia di mes over di amor. Anto pa nos drenta den e ambiente ku ta amor nos ta bay papia di dje ku ta un kos dushi, ta e kos di mas importante den e mundu aki, amor pa hende, amor pa bo kasá, amor pa bo bisiña, pa bo yunan, pa bo mama, pa bo tata, nos ta ban tende tambe un un miembro tambe di e iglesia aki ku ta bay papia ku nos pa hinka nos den e ambiente di amor. Pasobra tin be nos ta ripará ku kosnan ta pasa den e mundu aki ku nos ta lubidá ku tin un parti dushi tambe di bida, anto ku esei ta amor. Anto pa dis pa nos por drenta den e ambiente ei mi kier a yama nos hermana stimá Lisette dilanti pa e bin deklamá pa nos over di amor promé ku nos kuminsá. Un felis anochi. E outor di amor. Muhé, bo sa no, tin diferente ser pa demostrá amor. Pa mama, pa tata, pa ruman, pa yu, pa partner, pa pa kasá, pa amiga, pa bisiña, pa kolega, tur tin nan balor. Un pregunta, Kon bo a konosé bo amor? Hm? Na unda bo a topa ku bo amor? Koriendo na koredor? Kantando den un kor? Òf ora bo a bai keiru na Ekuador? Ainda bo ta sinti e kanto den bo kurason p'e amor? Palabranan bunita ku tabata skor, perfume ku su dushi olor, chukulati di tur sabor, rosa di diferente kolor, sinta kanti awa den kalor, anto bo ke wak ni kuantor. Es ta un amor. Pero un dia, sintá na pòstkantor, mi a mira un muhé zundrando su pareha, kousando su mes dolor. Ke a bai robes? Ya e no tin amor mas? Ya e amor ei no tin balor mas? I a habri espasio pa renkor? Muhé, gewoon pa baha e balor? Anto e kos di mas tristu, e no ke tene ni konseho di un pastor. Ai, es ta un horor! Pero mi no ke keda esun ku ke keda stor. Hopi ta esun ku a alehá for di e Kreador. Ya pa e hopi ya no tin temor. Tin ku no ta dependé mas riba Kristu Hesus, ku ta nos Salbador. Esta un tristesa! Ki a pasa ku e amor? Muhé, abo lo bai bèk. Abo lo bai bèk serka Kreador ku ta e outor di e amor. E por kita bo dolor. E por yena bo ku su amor. E por kibra tur kadena di renkor. Kuné semper nos por ta un vensedor. Sí, muhé, bo ta bai bèk. Lo bo bai? Lo bo bai ser ke outor di amor? Mi ta ripití ku fervor, E ta nos gran amor, nos promé amor, e amor eterno, e outor di amor. Muhé, bo ta ban? Bo ta ban? Ban bèk seka e outor di amor, ku ta nos Kreador. Un tremendo, tremendo presentacion di nos ruman Lisette. Ami no sa di bo, ami ta bai. Mi ta cla pa bai, pasobra sin amor nos no por biba den e mundo aki. Bosan ta ban cu mi? Laga nos ban awor den e e e tema mes di awenochi. I nos tin ku bisa, Awenochi nos ta ban papia ku dos pareha, anto nos ta bai papia ku nan over di amor. Lokual ku nos ke awenochi ta pa abo sintá den bo stul, bai kas ku informashonnan tokante kon pa bo por tin amor pa ku bo kasá, pa ku bo yu, pa ku bo mama, pa ku bo bisiña. Pero tambe nos ke pa bo siña ora ku tin problema, pasobra nos ta pensa ku ora nos tin Dios nos no tin problema, pero nos tur ta bay tin problema, nos tur tin konflikto, anto nos ke pa bo tende tambe kon nan ta bay deal òf nan ta deal ku konflikto. Manera nos sa, nos ta biba den un mundu kaminda matrimonio awor aki ta a bira, laga nos pone komo komo eksepshon. Tin hopi divorsio. Anto ta p'esei ta bon pa nos tende ku apesar ku nos ta den e mundu ei, ainda tin parehanan ta biba dushi ku otro. Anto ki dushi ta pa bo tende di nan mes, pasobra hopi be nos ta lesele di hendenan djafó, di di turistanan òf mi ke men di di ídolonan ku nos tin òf di di hendenan riba Facebook. Nos ta mira hendenan masha bunita mes riba Facebook anto despues nos ta mira ke no ta asina. Pero awe nos ta bai den bida real. Ban tende di parehanan manera parehanan komun, parehanan yu di tera ku por splika nos kon nos tin ku biba pa nos por tin pas den nos matrimonio. Ta p'esei mi ta sumamente kontentu ku mi a haña dos pareha i mi kier a yama esun promé dilanti Nelson Willems ku su kasá Ruthmila Willems Ignacia. Mi kier yama nan ku un fuerte aplouso ku nan a traha tempu den nan bida aki pa bin kòmbersá ku nos. Nos ke pa nan tuma asiento dilanti. Señora bon bini, masha masha danki señora Ruthmila, masha masha danki pa acepta. Nos ta mira con nan a gana drenta so, esey caba ta bisa algo, pasobra nos como yu Corsou bebe no ta gusta expresa nos sentimentonan. Bon bini un bia mas Nelson y señora Ruthmila y ta pa nos un placer cu nos por bay siña di bosnan awenochi. Danki pa acepta e e invitacion. Nos ta sigui cu nos di dos pareha cu ta Anulfo Anguila cu su casá Luz Elena Aurelia, anto nos ke yama nan dilanti pasobra for di nan tambe nos ta bay siña hopi les y mi ta ansioso pa siña esaki. Señora Luz Marie i Anulfo tambe masha masha danki pa aseptá e invitashon aki. Pa nos ta un honor i plaser di tin bosnan den e panel aki pa nos ban kòmbersá. E intenshon ta pa mi por bai hasi un kòmbersashon ku e dos parehanan aki, anto despues tambe mi ke duna sala oportunidat pa hasi pregunta paso por ta sala tin kosnan ku ami no a puntra anto kada hende tin nan behoefte pasobra kada pareha ta otro. Ke men di mi ta kuminsá promé ku e preguntanan anto ora sala tin un pregunta bo ta disi sa bo man nos tin nani pará patras anto nos tin un hende mas pará otro banda anto di Mike nos tin un nani pará bo ta disi sa bo man nani ta bin serka bo anto gustosamente bo tin ku dirigí bo pregunta na e pareha aki bandanan òf esun aki bandanan serka pareha di Willems òf pareha di Anulfo. Ke men di nos tur ta bon bini den e kòmbersashon aki. Pa esaki mi ta bai tuma asiento ya nos ta sinta kómodo kòmbersá. Mi ta bai kuminsá dirigí mi preguntanan na famia Willems. Un bia mas danki pa aseptá nos invitashon. Mi promé pregunta ta, kon boso a konosé otro? Unda boso a konosé otro? Anto, kuantu tempu boso tin ku boso ta den e boto matrimonial? Ok, laga mi kuminsá. Bon nochi tur hende kinan presente, bon nochi tur hende na kas ku ta sigui nos sea via di Radio Delta òf via di Facebook. Danki pa aseptá nos, danki pa invitá nos. Ta asina ku laga mi kuminsá di patras bin dilanti, dia diesinku di ougùstùs próksimo nos lo kumpli 31 aña kasá ku otro. Un aplauso, Chanel. Gosi ta merece un aplauso. Juan dilanti. Um, ta asina ku nos tin hopi tempu ku nos konosé otro. Ta, segun mi, e no ta fásil pa bisa ki dia nos a konosé otro. Dikon? Mi tata ku Ludmila su tata tabata amigu, pero amigu di for di di infansia, for dia ku nan tabata den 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 servisio militar huntu ku otro, inkluso nan a sirbi den Segunda Guera Mundial huntu ku otro. Anto for di e amistat ei, e bon kada un riba nan kurpa, despues nan a konosé nan hendenan, nan a kasa, anto despues e hendenan tambe a bira amiga di otro, ku ta mi mama ku su mama. Anto dus di semper nan tabata bini na nos kas, nos bai serka nan, dus si puntra mi, mi sa ku e ta kòrda, e tampoko no ta kòrda, mi sa sigur. Ta ki dia esei tabata, no, nos no sa. Pero dia ku nos tabata a sera un tiki mas ku otro, ta despues ku pa kasualidat nos a bai traha huntu. E tabata traha na postkantoor, anto eri ami tambe bai traha einan. Anto ya, nos tabata konosé otro kaba. Anto nos tabata interaktá mas tantu ku otro. Anto despues djei nos a bira amigu di otro. Anto e palabra amigu ei nos lo bai tende aki ratu probe, mi tin sigur. Nos a bira amigu di otro, anto komo ku tantu nos tin kosnan komun, e kos ta hopi importante. Si tambe lo bo tende di dje aki ratu, Laila. Anto nos ta kere, nos tur dos ta kere den desaroyo, pero desaroyo kontinuo. Anto asina ei nos tabata bai lèsnan huntu ku otro, diferente opleidingnan, anto nos a bin get closer ku otro. Nos nos tabata siña huntu, etcetera, etcetera. Hopi bia mi tabata bai na nan kas. Anto asina ei nos a bin sera, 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 e amistat a sera mas tantu, Anto te na dado momento nos a drenta ku otro riba un otro base. Ok, interesante. Ke men eigenlijk el a kuminsá manera boso tabata kolega di otro promé, anto di kolega el a bira un amistat, anto di amistat el a bira algu amoroso. No, nos tabata konosé otro promé. Boso tabata konosé otro, sí. Sí, sí, kòrda kon nos tata nan tabata amigu, no? Sí, pero mi ke menta ora boso a bai traha huntu boso a sera mas tantu ku otro, to? Korekto. Anto despues a bin un relashon. Mi sa ku bo tin algu di agregá na e. No, e ta kompleto. Awor, kon kon bosan, promé ku mi bai na pareha di Anulfo, kon bosnan por tabata sa? ku bosan ta gusta otro? Na kiko bosan ripará esei? Um, bo sa, esei ta algu ku ta slide drenta. Dus, uh, uh, gewoon bo sentimentonan ta desaroyá. Mi por a tendé tambe señora Rutmila? Kon señora Rutmila tabata sa ku ta Nelson t'esun? Bon, eigenlijk nos tabata ta bon amigo, anto e cambio no ta ta fácil, pasobra eigenlijk mi no tabata ke a perde e amistad pa cuminsa cu un relacion. Anto bou di e condicion cu mi a acepta mi a bis'é cu si un dia cos no resulta den e relacion, mi no ke perde su amistad. Anto dor cu el a priminti mi esey, anto yo nos a proba e otro forma di ta hunto cu otro. Yo nos ta ta den un relacion anto e promesa tei te te ainda ke men di mi sa mi sa ku mi no ta bai perdele. Hopi bunita, hopi bunita. Danki pa e prome kontesta di e pregunta aki. Nos ta ban sigui pa Anulfo i señora Luz Elena. E mes pregunta mi ke hasi e pareha aki, Kon bosan a konosé otro i kuantu tempu bosan tin ku otro? Anto esei mi ke puntra señor Luz Elena, kon bo basa ku ta Anulfo ta e esun, esun pa ku a roba bo kurason? Sí, ke men promé kon bosan a konosé otro, anto kuantu tempu bosan tin ku otro? Ok, mi ta kontestá e promé. Mi ta kere nota, pa mi no ta un sekreto ku mi ta ta kasá promé, ma enviuda. Anto despues di esei, kon nos a konosé otro? Sí, e ora ei nos a conoce otro Raila cu tur hendenan cu ta scucha nos, tur hendenan cu ta mira nos, sigui nos riba Facebook, nos a conoce otro trahando. Straño, pero como colega nos a conoce otro, as a matter of fact. Ami ta un hende masha observadó mes. Demasiado anormal. Ke sí. Tin ora mi mes ta bisa mi mes, pero dikon mi tin ku observá asina tantu? Pa ki motibu? Bueno, tin su motibu sí, pero en tal kaso awoki, anto mi ta ta observá su manera di traha, e manera strukturá, organisá, hasi kon na tempu. Ami ta puntual, mi ta organisá, mi mente ta ta organisá. Anto na un momento dado e kos a bin komo un un desishon ke men di mi ta bai rehasé mi bida ku hende ei. Dikon? Wende, mi ta respetá tur esnan ku nan a bira biuda, nan a disidí keda nan so. Mi ta respetá. Ami tin un problema ku soledat. Ami gusta kompartí. Mi gusta papia. Mi kana mi so. Anto, bo sa, anto ora mi di esnan ki, no, mi tin ku buska, wak, m'a pi, ku huntu ku Dios, sa, mi ta bisa, ok, un hende ku por Merge, un hende ku por komprondé e ser straño ku mi ta. Sí, un ser un tiki perfekshonista, ku por dediká hopi na trabou, ku ta gusta lesa te mardugá, ku si e kos no ta bon mi ta hasié 10,000 bia te ora ku e keda bon. Dus mi mester ta tin un hende huntu ku mi Ku por hasi esei? Ami ta esnan ku ta kere ku promé ku am felisidat i amor ta un sintimentu, ta un desishon. Anto esei ta ta un desishon, ya, ku okey, ke persona ki mi ta deseá di rehasé mi bida? Nos a papia, obiamente, mi ta kere ku e por a mira, si no nos lo ta kasá, ku e ser straño ei Tòg tin algun kualidatnan agradabel ku e por akoplá huntu kuné. Anto mi ta kere asina el a bai. Keme trahando huntu, despues di traha, despues nos a trahando huntu, despues nos a tuma e desishon, okey, nos ta. kasa ku otro. Masha straño, atrobe mi ta kere men ku ke orientalnan, si orientalnan bo ta frei tren 30 aña pa bo kasa. Bo ta dis, nan ta hasta disidí pa bo pa bo kasa. Dus basá riba esei mi di okey, mi tende grandi kaba, e tende grandi kaba, nos por tuma e desishon basá riba algun palabrashonnan ku nos tin ku otro, anto nos a kuminsá un bida, anto mi ta kere ku e tabata bon. Dikon? Paso ora ku Covid a yega mi di imagina bo mi so den kas aki. Ami, ami ku tin lei ku soledat. Mi so aki den mi tin hende den lockdown ku nos por kombersá, nos por lesa, nos por kompartí. Bo komprendé? Dios, Dios ta bon anto eskoho mi ta sigur ke ta bon. Ok, masha masha danki Anulfo. Sí, señora Elena. E pregunta ta kon mi tabata sa ku Kon señora Elena tabata sa ku ta su bosan tabata kolega promé. Aki nan bosan ta tin un amistat promé, anto aki nan bosan ta ta kolega. Anto kon señora Elena tabata sa ku ta Anulfo t'esun? Ok, mi ta kontestá asina aki ku un introdukshon promé. Ora Dios a krea Adan, El a duna un trabou ku tabata koloká nomber di e bestianan. Anto kada bestia tabata tin su macho ku hembra? Su pareha. Anto Dios a krea e nesesidat di Adan, anto despues a presentá e pareha, Eva. Anto Dios hasi ku mi mesun kos. El a krea un nesesidat, anto mesora también Dios a koloká e hende homber aki pa kubrí e nesesidat. Hopi bunita bisa. Ma bisa bosnan, riba e mundu aki na Kòrsou nos tin parehanan ku nos tin ehèmpel riba nan. Un fuerte aplauso. Awor, promé ku nos sigui ku e next tópiko, mi kier a wak ku den sala ku tin un pregunta over di e parti ku nos a kaba di papia over di dje. So, mi a parti nan den diferente sekshon. Sí? Ami tin un pregunta. Bonochi, ami tin un pregunta pa ambos pareha, mi ke sa si boso a yega diskutí i kon boso a yega rekonsiliá ku otro, kon esei a bai? Sí, danki pa e pregunta. Nos ta yega djis e einanan. Mi kier a djis chèk wak ku si ta tin otro hende tin otro pregunta mas tambe tokante di kon nan a konosé otro, kon nan sa ku ta nan ta esei ta e pareha ideal pa nan. Nos ta bin disi na e parti di konflikto. Danki pa bo pregunta. Feliz anochi. Mi pregunta ta lo siguiente, mi observacion y loke cu mi a scucha di esun pareha akinana e tabata un amistad largo cu despues a desaroya bira loke cu el a bira, anto di e pastor tabata un band di trabou como colega cu a bira e matrimonio. Mi a sinti manera falta di seka bosnan di bisa mi realmente kiko mi sa ku pastor a bisa si ku e manera kon e hende muhé tabata profilá su dilanti komo profeshonal tabata asina impaktante anto ke lala su atenshon pero mi ta sinti falta atrakshon físiko. Bo a sinti esei tambe esei tambe bin dilanti. Cerca bo, anto señora tambe cu meneer. Sí, esey tabata mi next pregunta. Danki señora pa e pregunta. E pregunta tabata, kico tabata e factornan determinante pa bosnan bisa cu awor cu mi ta wak e hende muhenan, señora Rutmila, señora Luz Elena, kico tabata e factor determinante cu bosnan a bisa esaki ta mi pareha? Pasobra si nos mira den mundu, un par di faktor ku nan ta usa ta si e hende tin un trabou, si e hende ta tin mesun ideanan kon ta lanta yu, si e hende tin e mesun edukashon, e nivel di edukashon ku ami tin, si e hende ta di e mesun rasa étniko, si e hende ta di e mesun, laat nos pone, doktrinanan, eseinan ta algun tepnan. ku investigashonnan ta mustra bo ku hende muhé ta usa pa bisa esakinan mi ta bai usa komo determinante. Dus awor ke mi ke kuminsá aki banda nan señora Luz Elena, kua ta e faktornan òf ta físiko, manera e señora tres dilanti, kua ta e faktornan ku pa abo ta ta determinante ora bo a topa bo kolega Anulfo? Sí, e parte físiko ta importante, pero debí ku e parte físiko ta kambia, anto nos no por keda para riba e parte físiko so. Anto nos ta sinti atrakshon físiko, pero nos tin otro kos, por ehèmpel e kreensianan, nos ta kere mesun kos, nos ta tin kosnan komun tambe, e idealnan komun, metanan. Ku mas? E kultura si nos, aunke mi ta venezolano, e ta yu di Kòrsou, nos tin e sierto gustonan ku kultura no no a stroba. Sí, esei mi tabata kier a puntra tambe. Bosan ta di dos diferente kultura, pasobra matrimonio, ami no ta, mi no ta kasá, pero mi por imaginá mi den un matrimonio, Dos hende diferente karakter. Anto ta bin un otro faktor aserka dos hende diferente kultura. Kon bosan ta deal ku esei den bosan matrimonio? Pa mi ta fásil pasobra mi ta adaptá mi mes masha fásil mes. Unu, m'a biba den Latinoamérika mas ku bintidos aña. Ke men di m'a biba na Costa Rica, m'a biba na Honduras, m'a biba un tiki na Colombia, m'a biba un tiki na Venezuela. Dus mi konosé Latinoamérika, de hecho na kas, ku tristesa pero ta spañó no se papia. Ke men pa straño ke ta parse, pues pa ami no ta un problema. Ke men di adaptá mi mes na kualke situashon nobo no ta un problema. Pues pa mi cultura no ta un problema, pa mi cultura ta un un balor agrega caminda mi ta siña mas cosnan di e otro hende cu ta haci mi bagaje mas grandi como hende. Mi ta bin mira bida for di un otro perspectiva. Anto primer mi ta consulte cosnan paso mi ta bisa ok su trasfondo, su cultura, con e ta pense for di su invalshoek, for di e perspectiva ke tin. Anteori e ta hasi mi manera di mira kos mas grandi, mi ta haña otro ideanan kon pa mira kos. Pues pa mi personalmente esei no ta un un barera enta nada, normal. Ke Anulfo eigenlijk ta tin un bentaha dor ku a biba pafó kaba ke konosé kultura un tiki tambe kaba, kultura latino kaba. Sí, pero incluso mi ta kere si mi no ta tin esei, e solo hecho, m'a bisa mi ta un ser straño, cu mi por adapta mi mes na tur tipo di situacion, masha lié mes lo a yuda mi, pasobra esei ta un un algo cu Dios a equipa mi cune. Pues mi ta kere cu e dos factornan a a a haci cu No tin problema di e caso ei. Awor señora Elena ta haña cu pasobra e cultura venezolano toch tin su diferencianan cu nos cultura of laat mi bisa e manera con con relacionnan ta, señora a hañele toch manera señora a desea? Mi no sinti e diferencia. E ta adapta asina bon cu Hopi bon. mi ta sinti bon. Hopi bon. Anto Ok. si tin Kisas algun detaye ku mi ta bisa, por ehempel, algun kos, anto e ta komprendé di otro forma. Por ehempel, el a biba na Honduras, anto apesar ku ta Latinoamérika tambe, Honduras, Costa Rica, anto mi ta bisa un kos i el a komprendé otro kos. Anto e ta hasi diferente, no? Pero esei no ta un problema pasobra mi ta bisa ya ya mi sa ku e tin su trasfondo di diferente kultura, sa ku mi tin mi trasfondo venezolano, anto mi di mi te mi tin ku bis'el korda ku esaki ta nifiká taka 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 taka. Anto ta Ok. siña, anto otro biaha e no ta sosodé, pasobra el a siña e kos. Nada di lans pone kosnan ku bosan ta kome ku e tin preferensia pa nos kosnan krioyo E tin na luga. preferensia pa arepita. Wow! Ke men bèrdat e ta un hende hopi Si mi ta fásil. hasi arepita tur dia e ta felis. Bèrdat ta hopi fásil. Ok, great. Serio. Si, masha masha danki. Nos ta pasa pa e pareha Willems. Señora Rutmila, mesun kos, kiko ta e faktornan determinante? So bosan a kuminsá kome, bosan ta tin bon amistat ku otro, anto kiko tabata e faktornan determinante? Pasobra hopi be bo ta mira ku ta si e hende tin mesun idea ku nos ta lanta yu, si e hende ta laat nos pone di mesun kultura ku mi, mesun religion, mesun nivel ku tin trabou steady. Por ta señora Ruthmila ta tin otro faktor ku mi no a menshoná, Kua ta ta e faktornan determinante ku a bisa ta Nelson ta esun pa mi? E atrakshon físiko mi tambe a sinti esei, pero banda di esei e karakter di dje ta gusta yuda hende, e ta hopi atento. Pa mi tabata ta importante tambe ku su deseo di ke bai dilanti den bida. Anto esei no ora mas ripará ke tabata bayendo lè asuntu ku nos ke men di ma mira ku e gana di sigui bai dilanti ta te. Anto mi ta kere konosiendo mi mes mi ta kere e echo ke ta tin trabou tambe a hunga un un papel pasobra lo mi ta ke pa ami ta bezig ta bringa bai dilanti mi ta trahando ke sea anto kaba bo ta ku un hende ku bo ta mira ku bo no tin futuro hunto kuné ke men di nos dos hunto bringa pa un futuro maske nos a kuminsá aki bou nan pero e deseo di yega mas leu mester ta te anto esei ta te serka dje semper. Pa nos sigui bai dilanti. Hopi bon. Awor, si, Nelson ke bisa algo? Si. Si, si, si. Un anekdota chikitu um, ku ta relashoná ku e parti físiko ku señora a puntra over di dje. Um, mi ta kòrda un bia mi ruman muhé mas grandi a bin bisa mi, e tempu mi no tabata kasá. Anto el a el a bin bisa mi ku el a topa Rutmila den kaya. El a mira Rutmila ta kana, el a top'el. Rutmila ta nechi galiña. Asina mi ruman muhé a bisa mi. Dus ku nesei mi ke aksentuá ku Rutmila E parti físiko sigur sigur tabata hopi importante. Pero mi ke bisa mesora tambe, no komprende mi robes, mi ke bisa mesora tambe ku ora ku bo ta bo standa dos amigu, bo standa siña konosé otro, bo standa konosé eigenlijk un otro parti di otro ku seka hopi pareha esei no ta bin dilanti. Segun mi ta papia ku otro parehanan bo ta komprondé esei. Den e sentido ku komo amigu bo ta asina habrí ku otro ku ku e ta bira algu bo bo bai hopi dip ku otro pasobra ku bo no tin nada di skonde. Anto ku esei mi ke bisa ku ora bo ta pareha bo tin kos di skonde pero mi sa si ku ora bo ta pareha tin kos ku bo no ta papia. Anto esei no sa pasa riba dje, no sa pasa over di dje. Ke men ku otro palabra, e echo ku bosan a kuminsá komo un amistat, esei tabatin un bentaha pa bosan relashon despues. Sí, pasobra ku nos tabata konosé otro dor en dor. Ya. Anto, kòrda bon, esei no ta final, sí, pasobra nos a sigui pa nos por konosé otro mas mihó. Sierto, tin otro aspektonan sí ku komo amigu tòg bo no tabata konosé, sí. Ok. Masha masha danki. Awor nos ta ban na e parti di e muhé komo kasá. E muhé komo kasá ku hende hòmber i nos sa ku hende hòmbernan gusta ora nan yega kas, benta yabi aki, benta sapat ayá, laga tas benta akinanan, laga tas keda akinanan. Anto nos hende muhénan mester tin hopi pasenshi pa ku esaki. Awor, mi pregunta ta, na, mi ta kuminsá ki bandanan, mi ta kuminsá serka señora Ruthmila, kon señora Ruthmila ta deal ku e manera ku un hende hòmber ta anda ku su kosnan tòg ta otro fe un hende muhé ta anda? Nos ta buta e kosnan mas nètjes na nan lugá, pero mayoria hende hòmber ta, segun e investigashon ta mustra, ta benta nan yabi riba mesa, laga nan sapatunan dilanti porta, etcetera. Kon kon bo ta deal ku esei den bo bida real? Mi no tabata tin e problema ei, nunka. Fe den nos luna di miel, el a kumpra. Un kos pa koloka yabi. Mi no por bisa ke tin riba dje skibí, pero nos a kumpr'é na Costa Rica. El promé kos ke lo koloká ta esei den kas. Ke men di e yabi no por ta niun otro kaminda ku ta einan. Anto verder nada, niun su pañanan, su sapatunan, nada, nada, nunka nan no ta benta ku ami ta tin ku hisa nan. Ke men di e parte ei Un nada. aplauso pa Nelson. Awor señora Rutmila Nelson mester tin un ko chikita hasi si ku ta kansa señora Rutmila un tiki. Eigenlijk mi no por bisa ku e ta kansa mi. Pasobra eigenlijk e kos ku e ta hasi e ta normal. Ok. Loke. Ora nos ke tende elei. Mi tin ku sòru eigenlijk su mama, ora ku e mama a sa ku nos tin un relashon ku otro, e mama a bisa mi, su mama di ku mi un bon mucha hòmber, bon kurason, pero no lag'é tin hamber. Esei si, e ta gewoon kambia di karakter si e tin hamber. Mi tin ku, anto ami ta un persona ku mi no ta gusta kushiná. Tabata tin un par di bia ku e kos a yega ku el a rabia, anto mi di, Hé, te koki su mama ta kemen. E nos a sinta papia i nos a yega na un entendimiento. Anto e deal ta dia ku mi no tin gana di kushiná, fi banda di diesunor mi ta yam'é si e no ta na kas, si e ta na kas bis'é mesora ku mi no ta bay kushiná. E ta sali bay buska un kuminda pa nos dos òf e ta invitá mi nos ta bay restorant òf e ta drenta den kushina e ta kushiná bisa mi bin kome. Eso! Esaki ta e respuesta ku nos ker a tende, ke mes ta drenta kushina. Ke mes ta drenta. Hopi bon. Nos ta bai hasi mesun pregunta na señora Elena. Ok, mi no tin e dicha ku señora tin. Pero un parti, guardami. Ora riba e yabi me. Es no dje yabi ku sapato. Aha. E ta hasi su best sí pa keda tur kos na drechi, bèrdat. E ta purba di koloká tur kos na su lugá. Pero mi ta hopi perfekshonista. Anto mi ta obsesivo kompulsivo ke mi tin ku kita mesora kos. E ta koloká aki, e ta bai koloká na su lugá sí, pero mi ta mire i mi tin ku kita mesora. Anto e ta puru hasi su bes, pero i también e ta yuda mi, ke men e ta kushina, nos dos ta traha, nos ta también den kas nos ta huntu laba paña, huntu nos ta kushina, tin biaha e so ta hasi un kos pasobra mi ta bezi ku otro kos, anto otro biaha nos ta huntu hasi e kos. Anto esei e kos ta bai. A pesar ku tin biaha mi ta un tiki stresa pa e orden ekstremo. Hopi bon. Anulfo kier a bisa algo? Pa ami no ta konsiderá mi mes un hende desorganisá. No. Te ora mi ta bisa, m'a pone mi telefon aki nan djis pa mi bai bebe un tiki awa. Laga mi bin bek. Ey, e telefon a riba. Pero oke, mi manera bisa, mi ta, mi ta purba haci mi best. Loke señor a bisa, Bob Marley di, an hungry man is a angry man. Mi tambe ora ku mi ta masha agradabel, masha kontentu, pero lo bo mira e banda skur di mi ora mi tin hamber. So, mi ta gusta kushiná. Hopi. Anto mi tin un kos, mi no ta warda ora mi haña hamber pa mi kushiná, pasobra mi ta mas rabiá e ora ei. Ke men di, hopi bes ta bisa mi, dikon bo ta kushiná kaba? Mi ta bis'é pa ora mi tin hamber e kuminda ta kla. Komo den ke men di esei ta dikon wak ami ta kere ora bo ta biba den pareha bo sa mester por aportá na bienestar di otro. Anto na un momento dado mi sa ku ora mi tin hamber mi ta kambia anto mi ta prevení p'e koi no pasa. Anto si mi mira ke ta druk, mi no ta e hende ku ta bay pone bisa, e ma pero bo tin ku kushiná. Tende ta tende si boyo ta kòrta, kiko kiko, fishidèl ta habri sera, anto sa ku kos ta pasa. Ya? Pues mi ta kere esei tambe ta e esensia dje kòki. Ke men di si bo pareha ta bezig ku algu No tin ku bai, hey, mi tin hamber, dushi, bo no kushiná? No, si bo no por kushiná, bai kumpra un kuminda, trite. Si bo por hasié, hasié kompartí kuné, pasobra esei ta bida di pareha. Bo ta evitá un konflikto ku no ta nesesario, so bo por hasi kos. Ya, esei ta mi pida. Hopi bon. Masha masha danki. Mi ta sigui ku e pareha aki. Tur matrimonio tin nan momentunan ku nos no ta di akuerdo ku sierto kosnan. Mi ta suponé serka bosnan tambe. Anto, ora ku bosan no ta di akuerdo, tin un tiki rabiamentu, kua ta esun ku ta hasi bon promé? E señora òf e meneer? Anto dikon? Esun ku ta hasi bon promé. No, aplauso mas grandi. Mas fuerte. Sí. Pero kon bini? Señora tin problema pa hasi bon promé òf dor ku ta un kustumber? No, eh, mi ta dura mas tantu ku e situashon den mi kurason. Ok. Si mi ta rabia, anto e kos p'e ta bai lihé. E ta lubidá hopi lihé e kos. Anto den mi si e ta e ta bai, pero e ta bai un tiki mas slow. Poko poko. Poko poko. Pero boso no ta drumi rabiá? Ah no. Ok, hopi bon. Masha masha danki. E mesun pregunta mi ke bai hasi na señora Ruthmila. Den tur matrimonio nos tin konflikto, nos tin diferente opinion, etcetera. Kon bosan ta deal kuné? Esei tabata un pregunta di sala tambe. Ora ku tin un problema, hopi bia mi ta warda. Mi ta wak despues ke kabi komi pasobra mi sa ki ta trankil. Mi mi no ta papia kuné ora tin hamber. Mi tin ku lag'é kabi komi pasobra ora ke kabi komi e ta skucha tur kos ku mi ke bis'el i si e tin ku aseptá ku te ta falta tambe e ta asept'é. Ken boso ta pidi otro pordon ke esei nan normal. Sí, ke men di e banda problema. Pero ora mene a oí di rabiamentu esun ku ta bira bon mas promé ta e. Ami ta tarda un tiki mas tantu na Nos bira hende bon. muhénan nos a tene aki, nos tin un trabou aki. Nos tin un trabou aki. Nelson, bo kier bisa algu? Bon, sí. E ta un pregunta hopi profundo. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra ku for di mi sintimentonan, mi punto di bista, ora ku dos hende rabia riba un punto ta òf un rabia, pasobra esei tambe ta sosodé. E pregunta tabata ora ku nos tin un rabia. Tin bia ta mas rabia, no te a rabia. No? Anto, por cierto, e no sa rabia hopi. Dus esei mi digo, mi dice, no sa rabia. Tin bia ta door ku mi konosé hopi bon asina, mi sa ku eigenlijk tin un kos ku ta molesti'é, pero no ke ta rabia òf algo asina. Anto, um, hopi bia ta masha fácil pa mi stop di konsumí. Osea, esei si mi ta hasi hopi, konsumí, no? Djis duna mi rason kaminda mi tin rason. That's it. Amen. Masha danki. Raila, Promé ku nos bai Raila, over. am Sí. contestando e pregunta, no? Di Sí. e meneer. Mi ta kere manera am, Nelson a bisa, e asunto di discusion aki no ta profundo, anto tin ora. E ta basá riba verlangen, deseo, loke mi ta deseá, espektativa, mal komprondementu, falta di pone at. Nos hende hòmbernan por ta distraí masha lihe. Anto kisas mi no a pone ate e atenshon riba loke e shon kier a asentuá. Anto mi no a supli un nesesidat ke tabata tin n'e momentu ei. Anto eseinan por ta fokonan ku por generá, manera meneer a bisa, Nelson a bisa, un rabiamentu di un banda, un malkontentu di ambos banda. Anto un dje konan ku mi ta pensa semper, anto ku investigashon ta bisa wak, e mihó manera, mi ta gosta señora su estrategia, pasobra na papiamentu nos tin un kon ta bisa kinas, ora eru ta kayendo nos tin strika, no ta bèrdat. Ti ora eru mester ta friu, friu, friu pa bo strika sierto tipo di paña, si no ta kim'é. Ami mi mama siña mi strika. Tin bia ta eru friu bo tin ku pasa riba konan manera e lensunan konan ku ta lombre un tiki lou asina ki pasobra e ta kim'é. Ke men di un ta turb'é ora eru ta kayente tin ku strika. Mester laga hende ta trankil, mester buska wak den resolushon di konflikto no, mester buska opi be e mihó momentu. Tin ora no esun tin ku bai dal su rònchi bini, esun tin ku duna e otro su espasio. Mi ta bisa bo ta konan ku ta pasa. Ya, pasobra tin ora hende manera ami ku na rabia ta bali ye, mester duna e otro su espasio pa e tambe yega na su nivel di trankilidat pa no por kombersá. Awor dime ba, awor mi ta riba bo, ey ban papia, ban papia, ey ban ban papia. Esho no ta kla pa papia. Awor e kos ta bira pió, pasobra mi a bira un molèster riba su rabia. Ke men di, nos mester por komprondé eseinan, no ke men Kita e, bo tin ku konosé bo pareha, bo ta buska e strategia, e mihó momento. Kisas bo santi ku sali for di kas bai sinta na koredó, na Maripampun, ei bou nan, bo sa, den un otro ambiente ku no ta e ambiente kaminda e konflikto a nanse, anto einan bo san ta siña. Shona, un koko mas siña, un hende grandi a siña mi e kos aki. So hopi bennan ta ta siña nos, sera boso kurpa den kamber resolvé boso konflikto. Un hende grandi a bisa mi, Bo kamber ta bo santuario kaminda bo ta hasi dushi. No bai karga konflikto ei den. Pasobra ora ku bo bo sna pleita ei den, kada be ku bo weta e fèn den kai, bo a kòrda e pleitamentu. Ke men di, ya, ya, ya en ta e lugá mas agradabel. Anto e hende ke bisa mi, anto bo sa, m'a pensa hopi profundo riba dje, anto e kama, e kamber kaminda nos ta drumi ei, nos ta evitá pa tin konflikto einan. Pa ora nos bira bon ku nos ke hasi dushi, no tin ningun ambiente pisá ei den kaminda nos un kopo pone mi kòrda riba e pleitamentu dje aworatunan. Ta gewoon un sugerensia, si bo ke bo ta tum'é, si bo ke bo no ta tum'é, pero mas siña e kos aki, anto bo sa sali fi kas, sali fi di kaminda e kos a sosodé, bai un otro un kaminda, kombersá de de eshu, ami ta yama e kos aki e zero issue. Ke men, kiko a pone bo rabia eigenlijk? Anto manera meneer Nelson ta bisa, si mi tin rason duna mi, si bo tin rason mi ta duna bo, anto einan ya kaba nos a yega na un punto kaminda trankilidat a bini, anto awor nos ta bay kaba kombersá awor kon nos ta bin bek huntu. Sí, pero eigenlijk e señora a bisa ki nan, señora Ruthmila a bisa ki el a hasi uso di un strategia di pasobra e konosé Nelson hopi bon, ke men eigenlijk e kos fundamental ta bo mester konosé bo kasá tambe, pasobra Anulfo tambe a bisa, pero Anulfo sa e táktikanan, pero ta nos hende muhé por ta no sa tur be kon pa hasi uso di e táktikanan. Señora kier a bisa algu? Loke mi ke agrega ta lo siguiente, mi kasá a bisa ku tin biaha espektativa ta kousa problema. Anto tin biaha nos komo hende muhé no tin espektativa ku hende homber mester sa loke nos ta pensando. Sí o no? Anto nos ta rabiá pasobra nan no ta komprondé no, nan no ta sa. Nan tin ku adivinar. Sí. Kiko mi ta pensando? Anto nos ta rabia pasobra dikon bo no bo no sa? Pero bo tin tantu tempu konosé mi, anto bo no sa ku na momento ku mi ta asina aki bo tin ku hasi tal kos aya. Ya, anto nos tin ku baha espektativa asina haltu ku nos tin pa nos por tambe baha e problema. Sí, pasobra esei ku lokual ku señora Elena ta bisa ku nos hende muhé hopi be nos ke p'e hòmber rekonosé ki ora nos ta rabiá. Kiko ta nos nesesidat. No tin be e hòmber no sa mes. Anto e ora ei nos tin ku komuniká. Awor si nos no ta un hende ku ta komuniká hopi, nos tin un problema. Un detaye chikitu no. No ta tur bia tur kos ta koe papia riba dje. Si un kos a trese un un doló, un molèsta no, si no ta un kos ku ta bale la pena no, lo mai koe. Paki papia riba dje? Papia di otro kos. Manera ku Arnulfo ta bisa Horaci, bai sinta un kaminda kanti awa, papia di otro kos. Pero nos hende muhé gusta praat kosnan uit. No ta bèrdat. Sigur no. No ta bèrdat. Raila ta papia, Raila ta papia pa Raila su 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 punto di bista i kisas Raila ta Nan tin den sala, kòmbersashon hende ku muhé no algun gusta hende praat tambe. kosnan uit. Sí. Mayoria Ti ruman Raila Tin un tin un pregunta. pregunta Tin un aki pregunta. Nancy. Mi tin un pregunta masha ora, pero e ta completamente desviante for di loke nos ta papiando. En cuanto loke meneer na berde a bisa, um, cu eigenlijk... Nelson. Nelson. Si, papia algo otro, um, anto lubida e cos casi dolor. E cos ei, segun mi sa cu hopi hende muhe, Um, bo no por djis laga e pasa bai. Bo ta keda hamer ke koi, bo ta bute riba e mesa ei te ora papia di dje, nos por sigui bai. Si no koi ta keda manera un, un baranki piedra riba e mesa Juffrouw, ei. te si ta trese problema. Sí, pero Te si ta trese problema. Awor bo sa e fuente di problema. Ah, mi Pero ta ta kere asina hende muhe praat uit. ta. Mi tin un pregunta mas. Mi mag bi hasié no wa? Na Sí, boso? dal bai nomás, sí. Sí. Um, Malanda bin ta tende ku um, tur kaminda trouwens, Bijbel tambe ta papia di dje, hende muhé mester ta sumiso na su kasá. Sumiso, um, m'a tende asina tantu vershon di e palabra sumiso, anto tini nan ku te hasta mi no ta ni hopi di akuerdo kuné, di lokual ku m'a tende, pero oké, mi ta bini e punto asina aki. Bo ta kasa ku un hende, Bo ta verwacht ku e hende ta duna bo un trato debidamente, e ta un proveedó den bo kas, e ta trata bo bon, e ta kier pa bo, e tin rèspèt pa bo, tur e pida pida kosnan ei ku un hende hòmber mester ta pa bo ora bo bisa bo ta bo ta kasa kuné. Pero hopi bia den kas di famia ta asina ku un hòmber ta kasa ku bo masha bunita, tur na flor ku rosa, shimí di bruid ku tur sort di kos, ora puntje kom bij paaltje, e hòmber ta mustra bo ku ta su manera e ta bai, su wei e ta bai, anto tin hende muhé tòg wèl ta kue e asuntu di sumiso ei, butele nan dilanti, bisti tur sorti ku e palu tapa asina ki si amo no amo hala ya bai baria ei Nancy. Homber ta bin kas mardugá, homber tin mag hasi manera kendo ami ta sumiso. Mi ta helemaal kontra di e kos ei. Mi no sa kon boso ta deal ku e asuntu di ser sumiso. Mi ta kere ku sumiso ta ora e hende homber ta trata mi i duna mi rèspèt i balor i tur sort di kos, mi por bisa mi ta bai hasi tur e konaki p'e. Na mi tene boso pensamentu. Sí, mi por papia? Sí. Ok. E Beibel tin e kontesta. Efesios 5, 21 ta bisa lo siguiente, Someteos unos a otros en el temor de Dios. Ke men, si hende homber no tin e temor di Dios, bo no por someté hende homber, pasobra bo ta someté agreshon, bo ta someté violencia, bo ta someté abuso. Anto, pero si hende homber tin e temor di Dios, anto bo ta someté den amor. Pero e sometimento ta mutuo tambe, paso e e teksto no ta keda einan. E ta sigui. Ok, e tin un orde pa hende homber también ku ta bisa ku hende homber mester stima hende muhé manera Cristo ta stima iglesia. Ke men ta un konhunto. No ta solamente hende muhé mester someté. Nos ta kambia e e término, nos ta o nos ta asosia e término someté pa guanta abusu, guanta kosnan, pero sometimentu no ta esei. Amen. Arnolfo? Ok, um, Shonan. E amiga a, a. saka henter su kurason pone afó di loke no ta gusta, loke no ke, etcetera, etcetera. Mi ta komprondé esei, pero laga laga mi na mi splika un tiki riba loke mi kasá a bisa, no. Am, hende hòmber ku hende muhé ta igual. Di, exacto, pero nan ta diferente. Am, ami nunka mi ta bisa tras di un gran hòmber tin un gran muhé, mi ta bisa banda. Amen. Pasobra no ta mira bo. Ta mi, ora ku tin mester apoyo, mi mester por kue apoy'é. Sometementu for di e perspektiva aki no ta aseptá abusu ningun banda. So hopi nos a bisa hende homber, hende homber, pero tin hende muher tambe duro. Ke men di duro duro, ke men di ta nan ta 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 einan te te gaita canta te galiña. Ke men di hopi fuerte. Pues ta di tur dos banda, anto pa nos por somete na otro mester tin un palabra clave, respet. Nos mester por respetá otro, su opinion, su espasio, su idea. Nos mester tin otro un palabra importante, amor. Nos tin un palabra importante, empatia. Mi mester por pone mi mes na bo lugá. Ok, por ehèmpel, bo, mi sa ku bo ta malu. Mi ta ñe gana di pan dushi, mi ta bisa, e shon ta malu. Anto mi ta keda trankil. Bo a komprendé mi? Dus tur e esei tambe ta nifiká kiko? Empátiko. Ke men di nos mester ku e someté no solamente den hasi su boluntat, no, e tin otro komponentenan ku ta pa aplikabel pa tur dos banda. Anto ora nos komprondé for di e perspektiva ei kaminda Dios ta bisa e hende muhé ke tin ku stima, anto e hende hòmber ke tin ku kuida i stima su kasá, anto ora ta bira sumamente fásil, anto e palabra no ta bira un trauma pa nos, pa nos so nos konosé e e konsepto etimológiko dje palabra, kiko e palabra riba su mes ta nifiká. Awor, klaru ku nan a duna nos splikashonnan robes. Klaru ku hopi hende ta us'é pa manipulá, pa hasi mi boluntat. Wak, Beibel a bisa bo tin ku someté na mi muhé. Anto ora e bisa, anto un dia un hòmber di ku un señora, Abo ta e kabes, e kòke mi a tende di mi ta chikí, bo sa ora, ta komersá bia, Ami ta e kabes di kas. E señora di kuné, Sí, pero ami ta e garganta, anto no por tin kabes sin garganta. Nos a comprende ke men di trankil. Ora Dios a crea e hende muhe no el a saca un repchi djome no, el saca su enkel. Pero no ta superior na dje, el a saca un parti di su curpa caminda nan ta den mesun altura cu otro. Hende muhe mester, no bo sa kita sometimento di hende muhe? Hende muhe ke mira di un hende homber, un homber proveedor, un homber ke ta cuida, un homber ke ta confia, un homber ke por stens riba dje. Esei ta e sometementu. Anto e hende hòmber ku ta someté e gusta un muhé ku ta kariñ'é, un muhé ku ta bis'é kos dushi, un muhé ku ta respet'é, un muhé ku ta dun'é e aspekto di su bida seksual, pasobra pa hende hòmber esei tambe ta hopi importante. Dus e bida nei ta nifiká someté na otro. No e konsepto ku nos tin e kaminda ku bo ta bira mi kriá, ami ta bira bo burdugu. Esei no ta e prinsipio bíbliko. Pero te esei tin den komunidat si. Ta un, Persepshon tin tin den pero komunidat. ta un konsepto eróneo. Semper mi ta bisa tur hende, no? Si bo kohe un tèkst, sak'é fei kontèkst, e ta bira un preteksto. Teksto fuera de konteksto es puro preteksto. Ok, ke meni hende ta us'é komo preteksto pa abuzá. Wak, mi ke bisa tur e muchanan ku ke bai kasa, E promé dia ku bo frei mester bisa bo, Tete hòmbu, lag'é. Kla, wak tin konan ku nan ta bisa bo no delantá, anto bo no ke tende, no segun bo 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 ta namorá. Si e mester bisa tende, ta mi ta manda, bis'é, Kas di mamita, ayó. Anto si e hòmber, e mucha e mucha muhé tambe mester bisa tende ki, bo no tin nada bisa aki, pasobra kiko kiko kiko. Prepará bo pasobra bo matrimonio lo lo ta un elende, lo ta un miseria, pasobra semper lo keda bisa bo mesun kos. Si promé ke kasa bisa bo asina, shon ta normal den su struktura di pensa ku ta asina ku nan mester ta. Ki ta pasa? Dor di esei, anto nos ta haña nos ku nos ta tene ku e Beibel, sa ke fe konteksto, tene na dje. pa nos por perform loke nos tin aki riba. Amen. Esei ta trese mi por? Sí, alblief? Por? Esei ta trese mi riba un, no, mi punto si mi por papia. Esei ta trese mi riba un punto mas mes importante. Mi tende tur dos banda, respet. Esei ta e cosa mas importante, respet. Nos ta papia nochi over di amor. Dikon, kiko ta matrimonio? Anto dikon hende ta kasa? Mi ta, mi ta haña eseinan hopi importante. Um, matrimonio pa mi ta union, so hendenan por biba ku otro. Pero ora bo ta papia di matrimonio, ta pasobra dos hende a skohe pa drenta ku otro pa nan forma un famia. Mi ta bin bèk riba esei. Awor, na momento ku bo ta ku un hende, nos no ta usa e palabra someter, nos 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 a verband e palabra riba sobra ku um, nos no ke bai diskutí riba ke ta nifiká òf laga nifiká. Na momento ku bo pensa ku sierto hende hòmber tin mas di bisa òf tin mas bos, òf ta hende muhé tin mas di bisa, tin mas bos, ya bo a kuminsá robes kaba, hopi fout. Loke ta pasa ta si ku tin Sierto kosnan ku mi kasá ta mihó den dje ku mi i tin sierto kosnan ku ami ta preokupá mi kabes mas tantu kuné. Ami ta un hende ku mi ta gusta, esei ta mi hòbi, di traha karpinté. Mi ta gusta un mundu. Dus, ora ku nos ta papia di ku nos ke traha kualke kashi den kas, anto e ora ei mi tin ku skucha su opinion Mi ta tende, pero e detayenan tékniko si na laga nan pa mi. Pasobra aki ratu ora mi kòrta un kos un sentimeter mas chikitu, ta mi tin un sinta growata kabes òf mi ta rabia mes. Pero esei ta e kos. Bo tin ku respetá hende ku bo ta kuné. Dikon bo ta drenta ku un hende? Pasobra bo a evaluá masha hopi kos. Bo a evaluá e parti di amor, pero bo a evaluá tambe e parti di karakter. Nos ta bai ku otro, bo tin ku evaluá kiko ta gusta, kiko mi ta gusta, si nos ta den e mesun direkshon. Si bo ta un hende ku tur wikènt, bo awor ke no, awor ke tin covid, pero si tur wikènt Bo ta den come back. Un djadumingu bo a disidí na bai misa, bo a konosé un mucha muhé den, bo por kere ku pa loko bo ta bira, mi ke kasa ku e mucha muhé aki, tende bo bida ta come back tòg, di dje ta misa por ta. Ki mishi bo stan ku otro? Bo tin ku sòru pa bo stan tin e mesun interesnan. Òf bo tin ku investigá esei. Anto si ta asina, anto bo papia di kasamentu. Dikon bo a menshoná famia awor ei? Ora mi menshoná pa bo sticht un famia, esei no ke men ku a priori bo stan mester haña yu ku otro. Pasobra ku pa mil i un motibu bo por ta hende no por haña yu, pero bo por adoptá un mucha òf mas. Sí, ami ta kere ku ora ku bo disidi bo ta kas ku hende, pasobra bo ke forma un famia, bo ke lanta un famia. Anto e pidi ta masha importante, no tuma mucha kria. No tuma mucha kria. Adopt'é. E mucha den kas ei tin ku lanta ku bo famia. Dus, inter e koi kens, si mi tin mag bisa usa e palabra ei, ku tin kuenti, no, pero e hende hòmber ta wanta su fam, e hende muhé ta wanta su fam. Tende? Si bo tin un union familiar, bo tin un fam den kas. Bo ta keda kòrda ku, por ehèmpel, e ta Ignacia, e ta bin pegá na su famnan, pero esei ta kas di famia Willems. E por tabata kas di famia Ignacia tambe. Ami no ta mind ku esei. Pasobra ta esun dje hende hòmber tin ku konta. Pero punto ta si ku tur hende den kas mester tin e mesun fam. Ok. Mirando nos tempo, mi ta tin dos pregunta mas ku mi kier a sigui kuné. E muhé normalmente, òf hopi be nos ta bisa, e muhé ta un muhé yalurs. Awor, mi kier a puntra bosan tur dos, ta tin momentunan ku bo ta ta sinti bo yalurs, anto ta dikon? Anto bo ta kere ku Anulfo tabata sa esei? No, mi no ta un muher jaloers. Anto tampoco e ta duna mi motibu tampoco. Pero normal mi no ta jaloers. Nunca bo no a sinti un jaloezie, un hende cu a bin banda di dje, en a yega mucho cerca di dje, cu bo a sinti bo un tiki intimida, kesey? Incomoda, pero no jaloers. Sí, Kon bin bo no a sinti yalurs? Inkomoda pa es e persona ku a bin, pasobra mi sa ku mi kasá no ta atendé e e komo ta yama e atenshon di e persona, pero sí sa dikon e persona tin ku bin serka un homber kasá. No ta yalurs, ta e situashon pa e persona direktamente. Mi no ta deskonfiá di dje. Bo no a deskonfiá di Anulfo? Di Anulfo, No. no. Ok. Ke men di bo sa sigur ku Anulfo ta fiel? Ya. Komo bo sa? Siña nos. Komo bo tin e siguransa ei? E ta demostrá. El a demostrá? E ta demostrá, sí. Hopi bon. Aplauso, Shona. Anulfo kier a bisa algo sigur. Claro. Wak. Mi ta kere ora ku un hende homber ta fiel bo ta mira den su trato pa bo, kas, semper bai e ke sali ku bo, semper bai e ta pendiente di bo. Wak, su bida ta manera Nelson a bisa, famia. Ke men ora ke sali di su trabou, bo sa ku ta, si e no tin ku pasa tienda, ta straight forward kas. El a yama bo bisa bo mi ta tarda. Kiko? Bo sa, otro kos importante den henter e kos aki, e no tin doshen kontraseña riba su telefòn. Wak, mi kasá no por drenta aki den ki ora ke ke. Na momento no ku ora mi kasá bisa mi fia mi telefòn, mi a kuminsá soda, haña prinsipio di Parkinson, kuminsá tembla, i un problema. No, e son por, wak, e no ta bai den mi telefòn bai hurungá, bai buska nada. Pero si e bisa mi, pa, fia mi telefòn pa hasi un yamada, mi ta bis'é koe, anto bo sa e e e e e password, bo sa e code. a kaba. Pero Anulfo, un un hende mester tin tòg su privacy. Esei ta bo privacy tòg. Bo ta Sí, permití wak, señora Elena drenta den bo telefòn? wak, ta mi privacy komo no, pero e ta mi kasá, anto mi kasá ta parti di mi privacy. Bo! Mi kasá ta parti di mi privacy. Shonan, tin mas Anulfo riba e mundu aki. Ruman Raila. Señora, señora puntra mi. Señora puntra mi dikon mi mi ta sigur ku osea mi no ta sinti yalurs paso ora e ta dilanti di un hende muhé e ta trata mi meskos ora nos ta huntu. Ke men e no ta Esei ta un kambia bon su señal. aktitut anto esei ta duna mi siguridat paso e no ta kambia. Anto Amen. otro kos Caminda e ta bai su mi potret. Anto mi no e coloca e potret einan, no? Ta e al coloca mi potret ke men. Ora ku yamada drenta bo ta mira su potret. Ke men ku ken ku mi ta telefon ta kiriba nan e yama bo ta mira su potret. Dus ami Ami ta kere trobe mi kasá ta parti di mi privacy, e por drenta, manera mi a bisa en tu hende ku ta bai drenta mi telefòn pa wak kima papia kuné, pero si e tin mester dje telefòn, en tin mester bai roga mi, pone bo dede, pone bo kara, kiko kiko, no, esta bien, drenta, usa trankilamente, nada ta pasa. Pero e kos ta ku tampoko mi ta buska kosnan den su celular. Pasobra bo tin e konfiansa. Sí. Sí. Ke men di e ora ei ku nos por konkluí e parti aki ku bo no tin niun motibu pa bo ta yalú, señora Elena, anto ku awor nos nos pregunta ta kon bo san a yega asina leu? Kon bo san yega na un relashon ku ku bo ta sigur ku Bo kasá ta fiel anto ku no tin nada entre bo kasá ku otro hende. Kon bo a yega na e relashon ei? Ki ta e sekreto? No, loke nos a papia awoki, e respet, e e konfiansa, e ta habrí. Ok. Anulf kier a añadí algu? Sí, mi ta kere wak, entre mas bo kombersá ku bo pareha, bo san ta bisa ku e foi prinsipio, entre mas bo pareha sa di bo, mas bo sa su nesesidatnan. Mas bo sa kiko bo mester aportá, mas e sa kiko e tin ku aportá na bo raila. Anto mi ta kere un kos importante, si e hende ta fiel, mi ta kere fieldat na mi pareha ta kuminsá ku mi fieldat na Dios. Ke men di si mi ta mira ku mi, si mi ta wendo mi ta fiel, mi ke ta fiel na Dios, un di Dios su prinsipionan ta ku mi mester ta fiel na mi pareha. Anto einan e kos ta kuminsá. Anto mi ta kere ku saliendo fo'i djeinan, Mi ke biba un bida desente, mi ke biba un bida na òrdu, mi ke biba un bida kaminda ku mi por wak mi mes den spil, anto mi no tin niun shadow mi tras. Sa? Niun shadow mi tras ku ta keda manera mustra mi den spil i kòrda, kòrda no. Mi ke lanta wak mi maos ku mi ta, ku mi ta sinti mi bunita, mi ke mira esei ku trankilidat i ku pas den mi kurason. Anto e koe ta pone bo drumi dushi, bo no mester drumi pendiente, e e si e shon yama woki, e e mi tene brasa, wo telefon ring, Mi ta wak telefòn skeef, òf mi tin ku pone telefòn riba silent. E bida en ta bida, shonnan. Klopt. En ta bida, bon por biba dushi asina, bon por kompartí. Anto mi ta kere esei ta e partinan ku nos a a kombersá, nos a papia tur ora, anto el a bini normal. Anto hopi be bo ta tende tambe ku yu Kòrsou hende hòmber yu Kòrsou no por, ora nos ta papiando aki nanan, no por mira saya, ke nan ta mira un hende muhé pasa, nan no ta wak pero te ke hende muhé ke bira eskina nan ta drai wak tòg. Kon Anulfo ta? Esei no ta hasi Anulfo nada. Wak, na mi na mi bisa esaki, Mi ta wende masha honesto. Tin beyesanan espektakular riba kaya. Ku bo por sera bo wowo bisa, Nah, bo ta gaña. So tin ora nan ta shock bo ku nan beyesa. Pero mi ta kere, tin ta shock bo ku nan beyesa. Pero e manera ku bo reakshoná, so mi ta kere ku ta kuminsá ki bo ta deseá. E shon ta bunita. Tin ora mi ta pensa ku e shon ta bunita, e ta bisa mi si, pero tin ora mi mira un galán i bisa, e meneer e ta nèchi, kiko? Nada no ta pasa, pasobra no tin un di dos pensamentu yi i mara mi pon yi. Ma einan kos ta bira un problema. Ba dal den un ku su bòknan ta peligroso, ba dal den dje ki bo por haci, bo por sera bo hopi bisa, ay Dios, mi ke tire. No ta berdad. Pero ora ku e malisia, nan tin e morbo, bo drai waka, ora bo drai waka ta pasobra bo mente kuminsa bisa, hombo mare, kiko, einan e problema ta kuminsa. Un aplauso pa e pareha aki. Tiki tiki, tiki tiki nos ta yegando na final. Mi kier hasi e mesun pregunta ku mi a hasi na señora Ruthmila, ku mi a hasi awor na señora Elena. Ok. Um, sí. Ami si, mi sa sinti jaloers pa um, mi Vanessa, sí. Mi ta sinti jaloers pa dje. Um, e tin un forma, anto mi a bis'el tambe, e tin un manera di papia ku hende muhé, ku mi ta bis'é e style ku bo ta papia ku nan, no? Ta buska bo ta buska na. E ti semper mami ki pari e cosa ei. M'a bisa hopi bia, mi di ku e manera ku bo ta papia na buska. E di sa mi no, ta gewoon mi di si ta mi ta e muchu mi mi kier sa ku ta buska bo a buska mi. E sistema ku bo ta papia ku nan esei ta su style. Pero m'a kustumá kuné, mi sa ku ta su manera ke men di No ku mi debi ser pa deskonfiansa ni nada, esei ta parti di su karakter. Mi sa di dje. Di otro un banda, pa lokual ta ami, mi ta pensa asina ki lokual ta e manera di stima un hende. Segun mi, si bo stima un hende, bo ke su bon, bo ke pa e ta felis. Pasobra ta esei m'a bini huntu kuné, pero ta pa mi kontribuí den e meta di hasié felis. Mesun kos nos yunan, e meta di mi ta pa mira kada un dje muchanan ei felis. Awor, kada un ku bai, awor aki nos ta nos so na kas, kada un ku bai ta hasi mi doló, e ta hasi nos doló, pero nan tin ku bai pasobra nan ta bai pa buska nan felisidat. Anto pa kuantu doló ke ta hasi bo, un hende ku bo ta stima, bo no por pensa ku e tin ku keda seka bo. Bo tin ku lag'é bai, ounke ta hasi bo doló. Anto esei mi a bis'é tambe, si un aña riba un dia bo topa un hende ku berdaderamente ta hasi bo felis, ami no t'ei huntu ku bo pa stroba bo, mi t'ei pa mira bo felis. Anto si bo bisa i bo bai ku e shon i bo ta felis, ami ta habri man laga bo bai, pasobra mi meta riba e bida aki ta pa hasi bo felis, pa mira bo felis. Anto ku e trankilidat ei, Mi tin pakiko bira yalus, pasobra mi sa ku si un dia e topa un hende mihó ku mi, mi mes ta dun'é e pèrmit, ma bis'é ku si esei ta esun ku ta hasi bo felis, hasié felis. Pero mi sa den mi kurason, mi sa tantu kos ku nos dos ta pasa huntu, tantu kos ku mi a dun'é, ma bis'é mi ta duda ku Señor a pone un hende mas mihó ku ami pa bo. Amen. Shonnan, un tin un manera mas mihó pa nos terminá e programa asina aki pasobra no e bor ta bai bati. Nos kier a gradisí e dos parehanan aki. Nos kier a gradisí e dos parehanan aki pa tuma nan tempu i bini serka nos. Ami ta haña nos tin hopi pregunta mas pa hasi nan, pero mirando e tempu nos no por sigui bai, pero mi ta kere nos tin ku bin ku un otro okashon, òf no? Nos mester organisá un otro okashon kaminda nos no ta mará na e tempu akinanan. Dus ta p'esei nos ta bai awor ke pa e último. Um, eigenlijk e no ta un pregunta, pero um, mirando awenochi, ku nos ta tin dos super bon hòmber i dos super bon muhé tambe, pero nos sa den realidat tambe ku tin um, kasnan ku muhénan ke tin un hòmber asina. Anto ku no ta, ke men di do un pareha kasá por ta um, Nan hopi aña e muhé ta purba di hasi tur loke ku e por e hasi e hòmber felis, manera Ruthmilda a bisa, pero di e hòmber su banda mi no sa kiko a pasa òf ya e hòmber ta a resultá di ta otro. Kiko lo boso por bisa un muhé asina ku tin e lucha ei? Pa kiko e por hasi? E ta sinta di dia i anochi ku e pregunta, pasobra ya nan ta kasá. Kiko kiko asina por por bisa e persona ei? Sí, nos ta bai pa esaki pa e último pregunta, mirando e tempu. Nos ta un persona ku a e muhé kasi tur kos pa e hòmber, ta e hòmber a bai. Ami. No a bai, nan ta biba den kas, nan tin un lucha ku otro, òf mas bien e muhé tin e lucha ku e hòmber, pasobra segun e hòmber e ta ta e hòmber di kas, e loke ku e ta hasiendo ta bon, anto e muhé ya el a kasa pero e ke ta e ke tin su pas, e ke tin su trankilidat pa ku e hòmber, loke nos a skucha awe tabata un un dos pareha ku ta bibando bon, kosnan ta na lugá, pero e e pareha òf e muhé ku ta sinta aki den awenochi òf na kas ku ku ke skucha kiko awor, kiko ami tin ku hasi? E ta e ta komprendibel? Mi ta ya, mi ta kere lo e tin ku kuminsá na stima su mes. Ya, kuminsá stima bo mes anto kuminsá hasi e kosnan ku ta hasi abo felis. Pasobra por ta e ta stens muchu ku ta e hòmber tin ku hasié felis, pero e felisidat ta den abo. Anto abo mester ta felis. 100% di akuerdo ku señora. Am felisidat no ta mi. Si abo no ta felis ku bo mes, bo no por hasi niun hende felis, ni niun hende por hasi abo felis. Am, e di dos kos mi ta kere wak, am, kambia bo no por kambia ningun hende. Hende ta wòrdu kambiá si nan permití Dios kambia nan. Ke men di, bo no por kambia niun hende. So, si bo ta den un situashon asina difísil, Am, unu purba na kombersá. Kisas tin un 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 situashon di komunikashon ku mester por drecha. Mi ta kere bo mester por trese bo planteamentu pa bo pareha di nobo. Kiko ta loke bo ta am spera di e matrimonio? Anto puntra ki e ta spera di bo. Pasobra hopi be no, kisas e ta sperando algu ku kisas e tampoko no a papia riba nunka, anto bo no ta dunando esei, anto kisas esei ta hib'é na komportá su mes di un manera. Anto hopi be no, no ta sunchi ku brasa ku relashon so ta bida di pareha, famia. Mester por sinta kombersá, mester por sinta traha loke ami semper ta papia di dje, e proyekto di bida. Unda nos ke yega? Wak, na momento no ku ku bo kuminsá por ta lat den bo matrimonio, pero bo sinta traha un proyekto di bida pa ki sinku aña ki nos ke logra, kon nos ke logr'é. No, anto einan bo ta bai mira e interesnan komun. Einan esun ta bai bisa, oke, mi tin ku laga un tiki aki, anto pa pa e saya su ku nan. Anto esei te kon nan. Egoismo mester por ta leu for di un bida di pareha. Anto atrobe, si tur esakinan frakasá, lo mi sugerí bo hasi orashon pa Dios por troka abo, manera Señor a bisa, pa bo kuminsá stima bo mes, balorá bo mes, i hasi orashon pa Dios por ke por e otro persona por permití Dios transformá su bida. anto pa wak kiko ta bay pasa. Na final si bosnan tin un chispa chikitu pa chikitu ke e bela i ta di speransa, kisas bosnan tin mester yudansa pa salú profeshonal, salú mental di un profeshonal den salú mental, di un konsehero matrimonial ku por duna bosnan èrmèntnan pa deal ku kisas zero issuesnan ku ta bira kandela pero por ta na chispa nos por muha nan paga nan. Dus esei mi ta kere ta mi sugerencia na un pareha cu ta den un situacion di di stress. Si. Pa nos termina mi kier a tin mi kier pa nos a caba e e parti di e frase aki, señor Anulfo mi ta cuminsa acerca bo, mi tin un casá completo pasobra cuartico. Mi tin un kasá kompleto pasobra Dios a regalá mi. Amen. Nelson, mi tin un kasá kompleto pasobra. Mi tin un kasá kompleto pasobra nos hasi un bon eskoho. Amen. Ok, ku esaki nos kier a yama e pareha di Anulfo ku señora Elena masha masha danki, un aplauso pa nan. Danki. Pareha Nelson ku señora Rutmila tambe masha masha danki pa asisti na nos anochi, nos charla. Djonan danki pa tur hende ku a bini aki nanan awe nochi. Mi ta spera ku nos haña un par di tep. Kua ta e tepnan ku nos ta kòrda di e pareha di Nelson ku Rutmila? Rèspèt. Ora e hòmber tin hamber, nos ta kòrda esei? Esun di hamber ta hopi importante. No komuniká kuné ora e tin hamber, ke zòrg pa e no tin hamber. Esei aba keda bei bei kuné. Rèspèt, komunikashon. Ablief? Sí. Hopi bon. E pareha di Anulfo, pareha di Anulfo ki nos ta kòrda? Komuniká, kiko mas? Rèspèt, prevení rabiamentu, bai un otro kaminda, bai sinta kòmbersá, etsetera. Tin mas kos? Kòrda buska hende ku ta den mesun pensamentu ku bo. Shonnan no bai drumi rabiá. Ku tur esakinan nos por bai kuné, Angelique den e parehanan tambe ku ta bisa ku nan no tin e bida ku nan ke. Awe nochi nos haña un par di tep. Nos ta spera ku nos por sigui konta riba bosnan pa ora nos ta ban tin nos nos seshonnan di terapia pa e parehanan ku nos por sigui konta riba bosnan. Masha masha danki. Nos tin un regalito chikitu, Angelique. Nos tin un regalito pa nos parehanan. Un danki ku bosan un partisipashon awenochi tabata tremendo. Nos a siña hopi i nos ta deseá bosan den nòmber di Kristu Hesus. Nos ke pa bosan bai tambe ku un Korintonan diestres, dieskuater, diestres, kuater te sinku. Esaki ta nòmber di ministerio di hende muhé. Nos ta kontentu ku boso ta un hende muhé. Koló preferí, hopi bo. Ok, Shanan, danki pa partisipá awe nochi atrobe. Nos ta spera ku den un otro un sekshon atrobe nos ta konta riba nos tur. Danki na nos oyentesnan. Anto un bon anochi, anto bon ora i kaminda. It's hard to take the first step when I don't know the way. Each turn is so uncertain. I learn to walk by faith. But you gave.